Jadi gimana caranya merubah bongkahan kayu seperti ini jadi kursi seperti ini? Kita bisa melakukannya dengan kedua mesin ini. Untuk part-part dengan desain sederhana seperti kaki, sandaran lengan, dan support, Anda bisa melakukannya dengan mesin 4 aksis. Untuk part dengan desain sedikit kompleks seperti sandaran punggung dan juga seating, Anda bisa melakukannya dengan mesin 5 aksis. Dan inilah adalah produk-produk yang dapat Anda hasilkan dengan kedua mesin ini. Jungsuan Intelligent Technology, profession and focus only for woodworking machine.